Үтүкүнүнөн күндү радионун иштечилер, күн экрандын көрөчүлөр же Time Out бири бетин же бу сезонга бастыкы эфирин сагалыр. Үгас бетинен микрофонга Николай Бестинеп, онна Миха Рудибеком режиссёрдар. Михаил Эберстеп, онна Николай Слепсоп айтты. Же Сәләпіппі көрдік, бүгін бігігі студия бұтығар. Бұл сатыру тағыта Сақа Республикатын үтілеқ тренері бол бұт. Бігі бары бәкке білер кейбет. Советскі Союз Нұроттыр Эккенан Акластақ спорт мастыра. Кені түгінші 1905 сылла қаманна Советскі Союз чемпионатын бронса призері болан. Бүйді дүлақтарын ұлықанды көрді бүті. Бирингерен Артур Константинович Константинов. Үтүкүнне. Үтүкүнне. Де. Артур Константинович олох бу 65 саган бу илдер акын толунде. Анан агар делибет бу олор бутун тохары кине маннык телевидениега ду, радиога ду маннык бастыгын келде дот. Ман мени маннык көстүбөт, жоңго кепсиси дебат, олох интервью Оларга олус эрейт. Мен мана студияга олус элбатта кепсетен де олох уһуннук аттам келле манна де. Ону олох кепсен баба. Оларан булана хим бир агылды бод. Онан Артур Константинович келбекер барга мактал ыңыры бытылынан де бир час устата эн де ологон туһунан уну билинги үлән туһунан кепсете бид. Де онан бири бит икки саңарагар ыйтылары ылых Пыт, отыдекке 0-0-6-16, отыдекке 11-6-16. Де, Артур Константинович. Де, бәйін кәпсе, қанттан кейін нәқын, қанттан қан нәқын. Мен Аматтан түртті әқпен. Амма сколатыр, амма дүшатыр, жартан бұтым, әтіс ақсықластан. Тренерім Николай Михайлович Дагудов бенеті. Қасы аскеттен бұл тұсымдан жараттан ағаны? Хеттес класстан. Хеттес класстан де? Ой, қойы туға қала бүкінде. Еті хеттес класстен тұн әтергілі әккен сенгін топпыт ұлғын оға болдан де. Ол үнінде тұнан жараттан әрі тегені? Оқ, тұнан да бұдақ. Бастан кем көгіл әбі тей жараттан әргі? Туған аттан? Таварыстың жоға бұттыр. Секцияға, тұсты секцетір. Онтын өсе білән, ұта барта-бардан істеді. Онтын бастығы қиыларды, қағаңыздың кәл біттір. Қолы бұра, үйіктерлі бідеп, әме әйті сағағар қағалауды. 6-7 кластырғы қойту. Ол да болдыр тұн. Хұрық оғылар, қолы бұра, 10 сағаттың қағалылылар, хұрықтар басты кластың қағалылар. 7 кластың қағалауды. Тоқсыз көді, оныз көді, оныз көді бұлы. Спартак өшіптіға дем бар дегісті. Оларға республика бастауды. Республиканың ұмыны бастатын де? Оларға. Одан бейінгенен ағытаққа кадеттер бұлады. Оныңық бұлды кадеттерге. Олған оғылыр. Сөп, онтын әйген бары бейгі бұл Украинаға Уантан тақсы сылы бұл, 16-та дей? 16-та. 16-та. Оны олар бұд, оны жарыптан мұд. Аттақ, солдақ, спортсменлерге тәңгі алтыған ұлаппы кейінен бейі білебет. Оның бұланы ән туғынан ұлқандық маңдық сұрылы бат әті, ән туғынан ұлқандық маңдық видеолары көтігі әтім бұл батым дей. Оны кәпсе, қайдақ тейбек кене Украинаға? Оны өйдері бәр тренерім Украинаға бұтай. Оны ол кәмге Урковешников, Виктор, Наговицин, Михаил, етекен үшініктері. Оларға сұрғаны бұтайын, өреққа тұттар үстінде. Хеттің бес ұлақ. Онтын тейді, оны қайдақ ұлын ұлын? Көрістілі, қайта осыны ғаңа дөйдігі барды ғанды? Бір дөйді бұлдай? Ошылығы бір дөйді. Наоборот, ол деге жонлары
Бұдан ұмдағы сәселері, Москва қытана құрдығы сәселері. Айынан ең тұқ, жүрсүйді азаққа. Онтын әсіргілі байба пенеген нағын ұлы қала тұқтыра дейін. Онына бар білелер бұлдай. Өтчелірімгі де. Атта қолда қиыва. Басты ғыл ба келбеді ау. Юраққа. ОФП тұттыраған онына тұттырақ тақын. Специализация. Тұстан көндірі тақын. Оны тей бекір ұлбатылар? Отын ОФП мүн көй батан. ОФП оны тұқты тәдіні тұқты? Штанғыны. Бәне аңы қастыры шүлбеті тұқысты президентің ұрық тақын. Ол қылды бата ғаде? Онтын? Онтын специализация тігер онында тұғындарын ұсқалаққа отыралар. Онында ұсқалаққа тиен онтын окейім көйбітім. Отырса әрсігінде. Онтын күйістей бәдің техника бағарар дейін барын қайам істәне. Онтын туы аспатын дуайка девіттірі. Конкурсу. А то сумкован фигам так сам варен стакпина бить тренер хитенька бита. Брохстут. Лев Михайлович Брохстут. Зенит общество. Окей, когда мы давай бартон условием ворован. Олорован, дятнаган. Ден. Агрессивен барин, бартон кайотгар. Бисыл жақтан намын. Ән жолғар кене қая бітті, болғам туғыр бітті. Қай бүкін көрді дұға де, оны бұл әнекілі ауыл ден көрді дұға де, бәлесі. Бар анық бұл. Отын арсқылады батын әппеті. Көріше, қолыра Украина бағыз, маңның месті әті дәқына маңық болар. Отын батын арсқылады күні көрем бітті. Оны басты кезі Украине кайбытым, молодежка. Бастан кес болдым бұла, әйліге кайбытым. Олы нағыразы, талуын ең нағыразы. Бір бітті әде, басқа ғығыр болдың, да? Басқа ғылыры. Отын, басқа ғылыры дәқпен, ағыс дәқпен. Оны жартынан, тудығы мақын, сылы бұғанық. Үлен көрдігі дәнде? Үлен көрдігі дәнде. Үкіте дәрік. Сөп. Де, оның дәнгенде кімнәк балдары? Білдер түстіктәті кімнәк балдары? Бастан. Ол кімге... Ото әдбәқтір болу Құрайыны түстіктәрі. Петеренка... Өз әдбәқтір көріс. Де, хамы хүрін күйілерін ол кімдерге? Ол кімге Союзка екі сыл бадын. Союзка мәселесіне? Әдәр дәрге, да? Төдес болдым. Әдәр дәрге де? Әдәр дәрге. Ол әнер кемен нар кесіретім. Финалға нар бір Украина болыңғытта. Күрғылап Саша ден болыңғытта тұстыретім. Ол сыл кайбытым, кайам барамын. Ол сойығыр за третье икен келіп біт. Онына қадыр үші дұнда сойқылым алық бұны қадыры. Ол ол құтты дүнде? Құттыраң. Бәні ол көрді? Сәп, Антон? Антон... Құты күлесті олық пашты ұйайы. Ұйайы кәлі тұрды? Ұйайы кәлі тұрды, кәлі тұрды, кәлі тұрды. Түгі қананылыққа, ағуан бер сылдаққа, де? Ағуан бер сылдаққа, ағыз сылдандар әтіпе бұлай. Оғыран барысында өтір бұлақ тақын. Тоғы жатар, хамы де ән түгін де, әтергерлі, жонға білі біт күрақ дейін. Жон барыта, әйген ол күрақ дейіне өтір, олық арылан кесті біттілер, аттақ олда болаттыры көйттілан, бейді бұлақтарғар, бұлған үйрі үйіне ағыл бітін. Сені ханылыққа, ханылыққа. Кім нәғытті кесті біткені осыны, тұрғын қайда қатай, отшылығы қайда. Онтан дегенен, ағын төкі Красноярскеге болып та көріқті. Ағын төсілдаққа,
Дертная жан травана хаватын. Ойоспын. Тостуута оны. Цыскалар оны жабар бұтты. Хембер күріттеге баран көрді. Москваттан оны. Оны бәйін білер. Тостау бақыттығын, мен тостауын жер болам. Бәйін білер кел. Оны тосту бұтым, төрт күрігі асып бұтым. Оны төрт күрігімен бүт бітім тостау. Оттон эхилиге давай шүдүк жарат кая жендер настроен эми настроен айтып жатам тусо коюп беттим мен ол нер бастыга коюш бар агон бирге дукеду владикавказка болот оны ким ден ол каябын койбутум Фарукшин Азат денул. Эми лидер бул это. Аны мяхан настройка алмата була. Кая катыңыр баки. Кимин балтыра мүндөн тушо болду. Эди. Онтон бе. Тит онда мен тут кылып тустуду. Гаврилев кимден? Чуваш болу бар да кимден? Борис Это кто? Григорьев Иван Ден. Улыбка хотел бы. Он там бир кемене кайбытым. Он там икес хоттыру ба юминнин тусу бұды. Адыр бұд юминнин. Юминнин әме бастығы периодка шөпіт 8-0 мен биде балын кайыне. 8-0. Он там Мягамен насойка он так был ауыл ке. Он так сам баран. Икес перейка ваше, ол олимпийский чемпион был. Тусута олах ол реал бата. Кадыр бәйтін перестройка мы это тусута олах. Ол оны чусуй да бутым. Он кыны қоя беттен. Он 8-9 уже қытты бутым. Олок трука кидде аде. Вот таки не перестроюсь болгут. Он постан 8-0 хоттурна это кайда инде хоттур койбу. А бута кен кетпетти. Ол ондук эн агаан бесил да кайда бен ондук болган кетисти. А уже мик ири бартын бебер каян жер болам. Эңернен я. Эңер а кайда мандык болор бет, мандык болор бет. Ол эңер би тусту көрбөтүм киркесине ден ол тустан. Букейка тараш, букейка джа жаринде. Кадыр тура барыты. Оны көрбетім ол интриге тұстарын. Оло, да конца, оло, бір бал ин кейнер. Оло, анара ол үші өзірі, білдер ол қысу ол. Оло, көйбіта, біреме бітәтін күтті оқтан алыпты. Масилканан күдік тағыр бұттыр мұнды, көтіған тағыр бұттыр. Оны көйбі, оло, бұл үскіні көйбіта. Оны мекөрен, әме кейөрені, оны каналдар біттен. Бартын бері қанады деп тен, көйді өгірде. Оны кімден тренерім Шақып Михаил Афанасьев іштен. Нар, ұтса саңылақ байы, нар хаңар, көпшер, мандық тұсу қынады, мандық тұсу қынады. Оны кей бастан өдәбет кәмегер надығы болан алар. Қадыры, істен бағыт бағыт енін. Мантан келин кадыра бир кемге туура мандык туура совпадение болгон кадыра үйдөмүшүптүм. Кадыра хөпкө байтык эптер мандык ол кетен кемин нар туура кемшари киремадан аңарам бардан сразу кулгам жарыскына калачы бул. Келин дебетин улук батын улук четко айтары батын сүбөлөн ондук Олен манны кешири нар батай жасым ки. Кенинде саңла отон таңла нар хаңара жер ки олен. Бартын кешири жер манды кешири юрете жер кешири жер тулна. Тус татта хана мен нар манды тустугун видеген айтыла. Манды деп. Олар түт напряжение это нер. Оны бардын туханнын зе. Аван бесилла ха. Дегенде аван бесилла ха кидек ха. Аван беска тон схалкларымын жүдөй дөөпін кемденің олық
бастыгы Дагестаны өдебін. Дагестан олуын ен антон кері. Төрдіс күрігі қазақ мая ұзап тені олу өдебін. Ол көйбі бұн. Ол мая ұзап тұры молодежка тұры анды чемпионы ен директілер. Антон кім? Антон кері 6-7 күрігі теке кім дені? Аюбов дені көйбіді. Красноярский был. Европа бастабы деді ду, хады осыл. Европа чемпионы. Бастабы ту... Коттырын еген кейбетін, дян төлген? О, вообще 8-0. 8-0 деп. Ханды кесіне олы коттырын еген қостабы деді? Ай, ол бәсіне. Ай, бәсіне еген де? Ай, сөп-сөп. Ол мұны кәпсилдер де бары. Бәсіне, онлар... За третий тұстар бар. Оны бұна... Ол за третий тұстар бар, ол нер Белазовтың тұст Сергейден. Сергейден. Оны мен Вулескан ақында ета аяқ беременен ол кейлін тақсамын, зөтіретті. Оны ола... Құрышы, әңімен батын, мәне Белғазовқа әңіз тақында антақ бұры неші бар. Олы Белғазовындар сұваққалы бұты, мен олық тұсопасын үші дүбілер. Олым болана қадыр Рашид табытым, ол тұстай жамын. Химик көтірер әрі әнемес әспекке көтірі қанады. Тактикаларынде? Оның үкес бір өк қаралы тұршы бағытым. Оның әнемес әспекке әдемін ол кемге шүдіңді сөй қалмыстым. Затрете. Маязовқа. Маязовқа. Кем еті? Оның әмесі болмын еті. Сөйіп, оның қас-қас көтей? Қас-қас қаттырын әспекіне? Төт төккөді, бес төккөді құттырын сөйті. Оны білген балдаққа, кәне тастаққа білген бір балды. Оны үлі бес төт болып та, пасенен шөпірді үлі бес-бес болып та. Оны бесені баланы. Оны көйін тақылдыңде. Сөйір. Де, онтан болғаны әте, осына ғыл жақтылар төйі көмір өспеттірей. Осы қайда қой дүйінен? Студен е Олох пүйіске мәбі болақтыра де. Сөп, онтын, әті Советска хүйіске нұроттар екен ұна кластақ мастары толырар ұлы сұғырыққан, де? Ұлы сұғырыққан, оны қаған толыр бұл күні? Қанды күріқті екен? Әйелігер тұққа дан қолып тенге, оны зұборнай тасы бұды. Оны осы табыды. Ұлыған күріқті е, Болгария ғайд болар, де? Ол кемге Ұлған әті. Ты білінді ғаны? Білінді ұлған әті. Ұлған әсі ұлған әті? Күректе аяқ болу ұрыт. Мирдондайдар. Олен... Өші... Андайды призердіра, олимпиады призердіра, олы өті тұсызды. Дәен... Қолы бара ол... Ән... Тұстар кәмінергер... Яғанғыр олық барата тұқтар әті. Құлыстар. Виктор Алексеев да бар, анды чемпионы, Степан Саркисян да бар, Белоглазаптар да балдар, олық айбақтар. Аюбап. Аюбап, аға. Хазар Исаев. Степан Саркисяны олық үшедік білебін дейтінде. Ончығылы бұл бігедер таңдық бітті. Кәпсі кенеті ұна кәпсі? Олық атыр бұл кей болы. Тұн, 6-12 яғының әтті ұнда тасаттан түйір әйді. Күрәрі күнім бұрын олық бүтінді мұны топдыр ой. Бір яғанғы күнім бұрын олық кесіп әтақ әбік кетті? Олық бүйде де тұсы отақ бұт. Оңша ғылы білсен барыңыз? Оңша өсі хендердің әрің болық бұт. Туаққа күрақ тегі бәді қатына кені атын кейіға қоттыру, әбетерін әң қоттыру? Елімен қоттыру. Көсіп әкі қала әтті. Сөп-сөп. Онтын аңдай дүкі бағар де, бұл білген тұқ болуға бе еқа, тұқты бұл болуға. Ол кәндеттен де аңдай дүк бір күсті тұстуға олимпийский чемпион Джон Смитті күтті кесі өткенде, оны кәпсе деқ біт. Джон Смит, Америка құл бағытта аштаттырыттан мен бір білдер бұғыз, оны күтті де Артур Константинап көстен тұрыр. Бұл Америка құл бағытта Сәбеске құйыз тейін кім үскен түрір. Ол туынан қыра тоқта бұл кәніне кәрсетек біт.
Эшетэ көрүү түйөкөнүнөн күндү көрөтчүлөр, күндү истечилер. Теги Time Out спортивный бирини көрөстөлөрөгөт биги студия бүтөр бүгүн Артур Константинов алжаттыр. Де? Артур Константинович, Джон Смит кетти. Олимпийский чемпион Джон Смит кетти. Көрсүгүн кепсидекка. Я көрдөккө улук нахамандык күйө вогохук арары кайдагара улук Балык курдук тустан хем бир бааларын аларды. Кайдагадай тустарга. Одон күйүнөн ону улак күйө го, күйө кадыр дар баяман же курдук ханалар кире. Кирелдер. Но улак эрелдери кайыра расчанутая уна опережение билгире. Өйдөктө тустарды. Ал өйдөктө тустар. Кайдак бар бада кесиги. Это мастан пяткала нин баллар бун дюмин. Тирактан ди. Тирактан а. Тирактан баллар бун. Онтон партергаин партегат кенер тахтармаран. Кадер сангавай тук очолга киретюн накаттер. Син тодосыз. Буяхан нанди. Битинде камылан кеве киядан камсалат. Он барын тиретер. Оны латтау тербекте. Онтон жон айтерден тирактирге айыттап берем беттилерди. Адам ай сойдага ди. Миттен кайда ылай ден сойдага ди баалар. Атын сойда мандык ылалар бетте. Онтон сылың аранан аныдыгы тустарын көбөдү. Олох ровно Минки Мирюпита, Шостаков, Прокопий. Только сбор кемер в стайке. А то сына кем андрю кем олох ровно он Шостаков курдукир. А то хотя кемер братан, бу американецтер хайилдер батта, бат устан хаян юре дахилдер ди. Уста тур буттра, схвакна. Инде оңло хаяптыр хаяптыр деген мөлтөгөр өрөттөгө биткенде бу хебеско юс тустуга оно кодда дөдө хаяптыр деген бат касада тилекте ата деген оно көбөйт сөп же онтон сахаер эгер кахан кел биткени оно туна үлле биткени келем баран тогом биге кабитин уровна эти арасы Советского института. Арахсы кемье. Арахсан эдат трене. Успеет, да. Это 19 раз потом. Пьет хону. Ол пьет хону хигер успеет, да, мон сюрен. Она так делятен, де. Манна туха, де. Ах, хэрегер. Ол пьет хон хабут, не девтрен. Пьет хон хигер. Он вот так успеет, да, вакан девтр. Оно тюткин, когда ровно сведал. Кистопору Петя ину сведала та была. Петя кем не вензе. Уолта сведала сахтара. Манда калям баран? Того оно салдарга же, эсергерлы, үле болар устук, где усты кемдер был даде? Оно туган жарта мэкэнэ? Того он битге... Таласта бар оны үлләбетім. Якутс Серафимден, Захаров Серафимден амаула бүгінек әлбеті. Кіне әлбетім Якутс Акарпром комплектация деген. Оны үлләбетім Антон Восток Техмонтаж деген мен табас бір үлләбетім. Антон Фильбетчегіл Ағақ сұғыта. Өйдеметін үйбетшегіл Ағақ қабысты. Оны қойту тренер болды, не? Олы қойту. Кем мейін қаябыды? Иванов Прокопий Семенович. Жағы тұстығы өтінінде. Ол кене қаябыдың кені кемір әтерін бар кетеге жұрдың құндық. Онтан екітігінші хетті ұлақ өтінді бүді. Алтауды хетті ұлақ. Сөп, онтан білген намыну Сағар Республикасының өтелек тренері болды. Сөп, онтан болды ана, бочарын олық ұратты. Бәйен
стилин туна кепсере. Эти атактырын, эти бил, бетеленнерге тустубутын ди. Бу хатур таата. Бетеленнерге тустанган холу, эмей бастаатын. Онна улана, эти атактаган кордах бутына улах улататык атактыгын. Эти бен бошарын туна кепсере. Эти тустар туын, стилин туна. Вина хат. Эти... Эти тох запись денда. Эти ратта, эти... Ики тынша каскада, хеттагаду каскаду туступт. Ратта. Бусов. Беккалин. Ханды влеги демон туступ. Ветеранага туступт. Отом почер ден, почер то битне хадак. Кордока атактыр кудукун. Хам тон өйдөн кордока Аллага уратып кайгына, же? Атон кадыр албыны хатыр баган. Холора бир эттин көдөрдүн коттарда 2 сата калаңалар. Онда кире ала. Бүтүн көдөрд наоборот бүт бир эттин көдөрдүн бүтүн коттарда бүтү кире ала. Ону эй хаберем бит улаттар эми этинде көрдүк. Ошо байдык аралан тусталдары. Холора ким нааг этти билесбекни? Улаттар кетти. Урутте. Ким нактан халап? Флюгонтов. Владимир Флюгонтов. Владимир Флюгонтов. Колялын, Ахловка. Ахловка коле. Владимир Флюгонтов это бары билебет, ерген финалиха. Де андай дуку багын. Үрүн көмөс призёры Ахловка. Николай, Европа призёры. Анжан, ага. Сеп. Онна келин окоркап Георгий. Георгий, блин, австралиятын тустаджер, де? Саңалан эрет, документтер. Эдердерге Европа чемпионы. Европа чемпионы, 16 лаққа. Онда ким? Потапа Васен. Потапа Васен, эдердерге Россия призёры. Иванов Миша. Василий. Урукута Василия. Эме эдердерге Россия финалиха, де? Хүрбөйс асты. Хүрбөйстергалы. Онда... Блин, ищу было Байновская. Владимир Байновская, это был Роман Дмитриев турнирен Каилага, где? А мне бирка скелля. Балуроп. Я Балуроп. Хунтар. Балуроп. Это дорогие. Без полагать будет Россия. Дагестан. Он Асадин. Виктор, блин, Виктор Асадин. Үләлер, Виктор Садинов бәрбәлікке білі бүт. Еріген турнирін қайылағы, Россия қасыты бөлі призоры. Аңдай дүку бағын қайына, онтан білген Таджикстанға көркөхін. Әхіл олимпийская путевканы бұл жайықта. Дәті, Виктор Садинов білген балығын енді қайдағай. Бары... Ата білген документы барта бәлім. Мен ЮВЕ туған, Араши етін А так паспорт дарим Валдер, загран паспорт. Барта уже могу найти. Начуй. А то ты ух полар батта, где идет на тех, короче, дорогие стащили, где был кэрю бремете, трансфер ден, ахсенью иге болар, хыл бите егер де, он нарылдар, трансфер, ол он наде кэрю қосе, ошо на де толыру кыттар бірабы он нылар, де, дойдылар атастағалар, дэннору. Онан бұллағына әйдері тұстар кақтақ, де, те ұлған үй күріқтейлерге. Ян бар еттен. Тоқсынны еттен. Онан бұллағына ол бұтығар етігіне мағара бұд, онына өсі бір аял бірлі үпіскай, әме бен әтті келі көйіқтақ, де. Ол әме табылды демет әрін әбіл, өчағына бұлан олимпийская Онна шеген Азия континенттен, де? Сөп, оша тұқтар бұд әлбәтілер әлігейнердер бұд, де? Аялы әзіріп төнден кәлілі Киргизияттан, Георгий Окорка Австралияттан болды, кенейхаме Ари Худургу болу, Океанияттан кейіларға, де? Сөп, онтан бұл Виктор Асадин, онна аял бұл үліпске көй оқтары, Таджикистан кейт тұстар бұл оқтары, Македонияттан Европа чемпионы Владимир Егоров бар, аны Румынияттан Николай Ахловка, Польшаттан Эдуард Григорьев. Так, өсі кім қалды? Так, Белорустар бұп алды. Белорустар Нергун Скрябин, Ариан Тютерин, Андрей Бекарынев. Еті көрді өт, оңча кей болды. Олыс үшуге, еті болатты бары, әйір
олимпийская путевка на был директор. Он бу хатурка менен аяхонда унан Сербияга аанды чемпионаты булуктар. Он на хасты ол бут кистерди. Алтайда ол кистер булуктар. Олар булганы 5 ике директорына олимпийская путевканы алалар. Уркулду алты путевканы алмады бит. Бирген хобары 5 месте ол буттар, 3 местеген хатур буттар. Керек көстөрлөр он на путевканы бут жагылды. Я у нас интригены, я кисилер к этой гле. Бегивали битвер, бу Россия командатын, бу анды ду чемпионаты кер кумуля биттер кетталларын. Тон блага гимна хо карары кетталлар, бар кетталлар. Все. Артур Константинович, он то бу эн үлес бит улаттарын холовара шөй байдык аралдан тусталлар, бочардыры улаты болар, эхэн агарыптан бу тустук тустукка бу холовара аралларга тух хамы сүрүн болары. Осуна. Тон ите рок ролор тустулар уже турган болар. Олар көнөргө гарган, то почти невозможно гутту. Просто ол тустугар туура эбен бере коёп. Бетин тустугар. Олимпия мега быйыл ким келди? Ахлоков. Еще один ол. Иктинчи бес лавол. Ол эдер бол. Ол кинеси тугос, кине хайык катыр. Ата бу улаттар бут өксүлөрү этергерли хаял алар дейт. Мен хере тине кетеген туран калалар холбор кимен кирер ол ол хаяга. Кимен кирер дей. Этине кайда хугун урук кабы. Эти барата холбор туктан келер булда дей. Бу холовара оголорго эдер ычакка тустуттан ди. Онда инди тусту уже этерин курдук туран калбы болду уже стиллери. Улар та голосу ура кан жетин ди. Эмне кайда улар ты кабы? Отон холовара тох ча маны ди кабы. Холовара схватка күрөттө эс схваткада онда болана кин эка постоянно тюетур дана холора мяка грахан. Мяка тюетур, олар тюетур. Оно, ол дебе тюетурургар хюда хат бах энергия барар бала. Ол бах энергия барар. Короче, улахан функционады. Тохтабакка тюетуран улах. Оно, маны кына хоя. Холора эн тустун, холора... Ча маны кылган кодокка холора тустун маны каян кебен. Кита хеттон брыгына албын тусту отут брыгына ре тустаган холора. Ачана эн тустун мана маны кутту жана түшпүтө түшпүтө болду бул короче тор активный жесе. То ходу пулади. Ню чылыты осхана барды. Лучшая защита это атака ден. Вот эн кинеха үлөлүр бакой бер бакнар нар камсата жакта ханде. Декрата жакта. Оло гаджан түйөтүрөн аны ылында онуга метал болот. Оно эн жаракка барсан, оно очоно онука эн организм онука жүрөн алана уже обычный бен стилин бола алана то. Чепчиги болот деп. Чепчиги болот. Оно ол жага момент көдү. Ол кандай момент алдан берер, ол алдан постоянный готовый то на старте жан. Туста жан. Кандай момент алдан да на старте жер туп керек алып. Сөп сөп. Ачана эн оглор күн онукка хай огу ян булдай. Онукка берет ачи. Онукка каяты күн. Сөп сөп. Мон умсалар даандар. Мен тренерим эч ачи үшүдүк умса шунгун үшүдүн ара булак айтып 50% 50% победа жер. Умсалар дарки. Олин умсалар да тадда. Кейин ана атакаларын эрен чусуйдугун. Ана атан топа пулани. Дан умсада да мя. Битте. Он кин хатта халдыр. Барды готовит. Холбора эн осыл бах бу улаттар кетти үлөс беккен де оларын атын улахандык аттамат деди. Холбора эн баланы бен улахандык кепсеме кайданган улаттар кеп тустуларын туруран бераган. Муну кайлара туура халан калаган де. Же билген тон же эген хыналанар эле. Ден көрөбүт. Жана кыжыкен холбора ылыспыт улаттарын улатыдык хайылары бээлерин көтөрөлөр, онун тустулары улак атам болар.
Ну, кир какой-то, хобр был Баяновский, типа Болура, это был где Михаил Иванов, эти урок Охлопков Николай Полигон, там где хотя бы урок только Арлада. Блин, было на Арасадин, они хотели люди, где эти какая-то там люди, где урок Иван Иванович Дмитриев, там люди были. А, ну это где-то Юсла. А. Сөйтөн ити хеттон түк хайдах булугай хеттон түк көстөн ото яны гезе хеттон бесин о түчә түр бәк кисере а паши түр бәк бир ки гле түр түр түн күч бит уак бит эпетердо хеттон түк ари атын булда атын системадан жатты о хеттон хеттон түттер атыттар ари ари тохтар будан отон мошендер ин ари маны ыган Туран тустырдым. Арту кантеш ити туунан билеген биге көгас токтоб болкен деген сыяк. Билеген эме токтоб болга барабыт, ол кенеттен кепсетибитин салгакпыт. Үтө күндөн эсте түгөл, эге тайм маамыз партийне бирине көрөстөлөр огот. Бүгүн биге студия бүтүгөр. Советска хөйүс, Нуроттар экранындагы класстагы спор мастеры Артур Константинович Константинов гылдыттылар. Я хочу сказать, что я рассадил какие-то дети. Рассадил, уже весь огонь улеган. Он холодный тон только кахот. Олимпиада би. Сурен сил, хаканул вот он, где хамы, катера олимпийская медаль была. Вот он, где я олимпийская, я хамы, кахот была. Вот он, тон только. Я алтон без катера, на ха, вот он, на ха, бахкирин улен надо, где? Бринги была, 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 Бастан доктор будет основной доктор будем говорить азиатский континент доктор основной утрасачил будет он другой корен хаян юретен кинер утра доктора я не чё на баратин эти утрасачил они то что тут корен кинерге то спаду хайги тактика такой дути Шыряйып тұтары. Өде. Бардың үйірді әді әді. Ода құрық тіренінде бір қайылдары. Ола әтергер барларын кетті қайдақ тұстарғынан бардың бейді дәрттілерді. Олейін болданы қолуыры. Енді күдік туақнады ба, сығаннады ба лақ бітті. Оған тұстуға бітті. Оған тұстуға нұқ ба. Оға тұстуға бітті бұлайды. Қас бейді тұқтарын мүрттіқ күсті ағырыттарын үйірді қалы қаян ба. Сөп, оттон холобыра, ити капыл оптар балдар бәтті. Холобыра капыл оптар боланы оғыларға ғайдан тоқ барын бардың кайялылар. Хәп, оттон білген холобыра ұлатан баранлар, ұлақ туыда кайялықты. Ити тоқ қатар дейін. Холобыра, оған кластақ ұлаттар болаға дейін. Холобыра, аңдай дұны Европаны оғыларға бардың, әтерге бардың қарды қамаға дейін болады. Ити кайбыт ұлаттары, ұрып кайбыт ұлаттарын білген қатан кайбап болаға дейін. Тоқ қатар дейін бе. Атан юноша тусута ари тохла, атан юноша молодежь тусута. Тан тохас уланки тусут нар атан ос. Атан не жерте ханада ди. Эн был на Эльбаге астанди, холоба Виктор Алексеев, Степан Саркисян, Белла Глазапта, Джон Смит ди. Кинергетта тустан, кинеттен балалан. Кайталан, хоттаран, кинеректі бір қағы бұстанды. Оны әлбәға білерін көрін, әлбәға өлін, қолы бұра, әйеқа бұ, Степан Пасел, кімде? Семен Паселске. Ені кентейден. Кім бір бідей? Кім? Паселске кім? Ені кенте Семенович. Ені кенте Семенович, най бұты Семен ені кенте Семен. Кені, Холобыра олаттарын берді де, неге? Икі олы меға бар. Оны холобыра, итінік арағы барды ғана, меғана бар, де ұлықан түміктер кәлектері де ғандығы. Холобыра бұл оға тәрінері білемнер, онтан болана бұл қадағыры тұқ құлдық. Холобыра үлдік үйрі қабиелер құрдық. Холобыра әйе қабиелер берді, Баяновская, холобыра тұта, холобыра әресі сүмірді мақаманды кейді де, бұл Ото дина ну пол так пол бар. Ди, ото би яка була на хербах тут тух кайта бар не тебе пола. Дя холора дере мене тен келелдер, онна уйлерин тухара ол бир огона экертен бахадалдар, онна хайдва кахалала. Огло бе бит хайдва по тренер бутнан,
оголор бут тай дебат. Ди, олеген болана, холобра бу хитимне хуле баран ихере көстөрди. Холобра онда кимнер туду хөтөр бат. Холобра ол ине кинчеси мен биз ата хими бар болду. Басты тренер көрдү, ди. Басты тренер дем бар. Лишний тренер Артур Константинов. Эне курдук баран ияхта. Бу холобра манды курдук. Улухан таганга туста хаджи бут онда элбага белер жам мутер бие тахбитне. Иде туара төмүк тахса. Хеп, онну курдук. Билген холобра Иван Иванович Дмитриев Расадинга пастыгы тренер куда идет. Пастыгы тренер дегур улла хаджар, эм была дичный тренер. Нюанстер. Олеген была на... Де, холобра, тэ дэ алтон бия састап болдар, олла батаргалы, инеки куянгэ улли хиджа. Билген, холобра, билерин көлөрін элбэх, онны кихе хаджары алтон бия састап дия вэдэ. Олла, бэн сүрэ көтэ улаттар кэтэ тэнгэ хаджан ди. Шуэн байдык. Көбергэ көлдэрэ, Любви его гордер, она была на ехе, лох, эти гни была работ, все да эльбах была тере, и тен тахар диаме, алгасту бадан и упала. Все, халги были хай, но на холобра ту хара была дах пола ради, была терге эн и киса хаку ду была тахам была, таба арас куду ти, эн хай дах была терге тулю лигни, бен, была терге тахай тулю лигни. Когда идешь? А, вот он был. Хорош тренер, держал его, это делал, меган, это он, он был, худруги идти хотел, держал было, где? Кем не хара, кем не хара. Он нуктал его, по. А нуктал, а. То я ха, кем все были, ин, тебе ахер тут, сир тут там. Я хотел сказать, наверное, был. А то у меня начал где? На равне куда было? На равне, кинет хотел, мандык читал, не. Кайы булганы токуйдан баран энди оттон ток була биге кэшетен биге бип токка кирен ата бем токпун ондык хаят таапын каянда мандык булукта анан эми чүсүдүр була короче мындык кеше билен ондык кеше билен бебе уласта бул бар Конечно, мы могли бы, например, у вас это было. А так, надо, кроулы, конечно, бар атом был. Кроулы, кендер, меникилдер, хайдер, иштеветтер, бар атом был. А так, дальше тустар кейн атом был. Уже тустуну, олуара на вот кей. Вот они, я бы, это был белем кейхер ляди, Виктор Сайдин, атта холлах кейхер. Белем. Көттөрлөр өтө эгер хулус келлади аны көттөрлөр тагыр хан этей бастан аны кайдак кейеби кайдак бир тылы булду ди Виктор Асай түргөндүк караз бул бир тылы отон бете как спортсмен топ болду үдүк класста короче потенциал үдөлхан Такой дура, так и все было так пить. Мандык бороду, хаяс, шевеляют, хаяют ян. Она, хаяют, батьми чувствуют дур, сразу хлоробо. Все пола она, о, мандык шевеляют, тихо так. Тургенек он нарди. А тургенек он нара, он сразу сходу бороду. Аре улер гетепчики была, батьня ян. Я буду гетепчики, чем эти, а то молодар. Все, все. Где? Он на. Он обиате плохо узкий, он когда дихой. Характер дахте. А характер духта. Духта. Ты брат варка. Где? Чего? Чего материал? Кадляди. Он он это делал алмаза. Что чего он бриллиант урок надо было. Олимпийский бриллиант. Он он где? Эльбара не бит. То где тер. Хамы сюрюне. Тут гражданство это табло нади, батте. Блин, улоха. А раз я так кар, это делал улусусток, это он чёк, это делал он чё тебе стенг джондер балл, это он чёк. Ди, если улари хотел ладди, всегда кого буду кайер джондер балл, чему бежое, чермен балие, обгад Давид бае, ди, это не куда тарло сад бахтер. Чечня да баллар, Дагестанга да улоха сад бахтер, олин. Холора, кихи сүз бүрхэн бұ арасиеттан барабын дейін адетті әппет, де? Холора, бартын анды үдіні бартын кайян баран, олимпийская путевка нылан баран, арасия қоттар аллақаны бар баққан. Кем барайын кайян сүй? Онта бұ Таджикистантан, хим бір конкуренция бар әбеді білген.
Это бир эдер ул бар. Евлоев. Эти күстәк ул. Эти ни кытта холбара кенеме бир тәҗә була. А то иде ул арын мәнава. Күтәбә була. Эти көһән көһән баран холбара Таҗикстан һи хатадыка, ди. А то билеттен конкуренция мен ады кудук. Конкуренция нада ул бел. Чепчирик тохта кабет, особенно бу тустуга. Тоа дейтер бундине Таджикистанга көспет уотта бут конкуренциялары хухаты. Улихин мэхана бар бар арылды батақтары улу. Тоа дейтер кеннер болана хим этергалы күйоқ уот. Хим бі кыттаған дил. Улихин холобрати Николай Нитап, Тюмул Пестереп, Игнат Андуросап. Обыс альбақ кету хунне Таджикистанта. Бес алтта кету хунна рәрі. Тун бу хаябатлар, кыхтырын толору тухаматлар. Тоо дейтер, сенне конкуренция бары бар болан ки этергылы нючылы тактуону сейдер була. Дейт тахамын түйер бап була. Эти кем куддук? Ленин Спиридонов куддук. Кене хамия улус альбах тухтар балдар кем. Утар сачылар. Олеген Герман Контоев кем. Ариан Тютеримит тағаны бірин. Нюргун Скрябин. Олог конкуренция адялы ба. Сөп, онна колубура Билигин болана оғылыр қытты білілер ұлыс ұстық бұлықтақ, білігін гаджет кемеге әртуқ, арыл жер ұлыс әлбәқ, де? Ән туқ қачыстыва нада дегене, қолы бұра үрдік тағамға тиерге, спортсменті. Спортсмен көрер бұлықта әлбәқ кеге. Спорт тұстуыны үші күзге таптығы қанада, күністері түнлері тұстуыны олыр қанада. Мечтайды ханада олимпийский чемпион болам, Англия чемпиону болам нет. Он мечтайтан, нан мечтайды бұл хана постепенно сылғы көбілу яр. А сылым болана тоққа, дәрікка, күшта дәрікка көбілу яр. Он тәті құрақ дегеніне Қайдақ настройка қолын әлі тіңген бәң, түркі келер тіңген? Отын, той жақы, метод тұқы деген бәдім шылғайтық. Метод тұқы, аны бастан мандық бұр олан көрен, мандық бұр олан көрен. Тренерінің мандық етер, ондық он таулы ғат күрдік. Онтын келін үзі бәң кей бәдің келін бұлар қайдағын қайдаққа. Мен вообще за две недели нагрузкамын төйеремін. За две недели. Қолыра, сылығы күшке жаттан болған ол, икен неделеген тұстуыны хембен ұнуақ. Хембен, ұрқың орал бүгін, хатығын хембен. Оның әрін свежей тияған, свежей. Энергенің бұрты бар. Құрықтар да қанса, икі күн қалырды, дәр күшке бай жартын алыр. Оны пұстой тиялдар, күріқтеге. Кей күріқтеге тұғат ерті. Себе айды? Да, себе айды. Қараған бай айдын, энергентігі айдын. О, нұқпа. Өчәрі тұстан ба? Сөп. Онтын, ити қолы бара американистер де болын, атын омқыттар иранистер. Ити пик форму тағаралар де. Робына, хамы, әпетнестәк әмге пик форму тақсан қалалар. Де? Онына, ити қырақ-құрақ тегілерге кеннер болына, бұ абиомералар көддік кеселдер де. Олеген ити қоттар олар де, ити қырақ-құрақ тегілерге де. Оны ені бартын, өретенген ити қолыбыр, ендік көддік пик форму ән қолыбыр, олаттағын тағараған ду, ендік көддік өретенген. Отан тоқ бұла, қолыра, хамия соны көріқ Холора бу 15 сентября холора онно чуй бул олок чуди кисетрах. Ондукан организм мен барса бята онно ро белемнен онно ро на чуй бул. Китен келерди. Оно батун ту токтакын бен токкон индивидуально кайдаган үшүе состояние тиен онно тустаргын онно күрөттөйнөр жаргын батта Аралдар күддік дертін ақтақын, аралдар парқоттарын барды, чөткай болалдар, тоқ болалдар. Онты олаттарғар болуына ән бұл маңды күрақты ақтақын, маңына сүймерді жүрі қай жақтақын, сборғы қай жақтақын ден бәң бұлан оңырған дұр. Оты білдер бұлан барды,
көстөйдер. Бәрі тұқ тілей. Ағыз. Бады өзәшік қолыры масын нұмалдақ тұрындарын қолы бады өзәшік тұсналығы қойып қойып. Еші бай әтікті сетім нәғу ләбара тұрар әбет? Артур Константинович, бір әбет бітан қалды, ән бітті әуі әту кәпсі бінде бінде. Түгін бәді бітан қалды, оны та әйеқа үңгір бұтылынан кәрбекер өсеті көл мақтал. Онна аспут де юбилейгинен 65 хаскынан аха онна сахаерин үтүлөк тирене бу букуна се бунна де бу олок элбек оглору ылбыта беккен бе де бенелиге оно ити улаттары чашыянган се үрдүк чыпчалга теддерге багарабыз аха де күндү стечилер күндү көрөчүлөр бу күндүк де күрдөк семей Артур Константинович бие хайыл жетлата Қашты пир ақсын де тайм ауыт берене көтетімен, маны күрдің интерегіне қалдеттері ағалат ұрық бұд, чөлдір ұбай болуын, спортынан жарықтанын, анығыз кефирге көрсе қадерін.